People's Democratic Alliance Party laga consensus candidate Dr. Chumben Murry laga campaign rally Wokha te March 15 lua homoi PDA chairman aro NDPP president Chingwang Konyak para ENPO khan election te hissa nolobole faisla lua upor charcha kurishe. Kotha batai homoi Chingwang para koishe ki Eastern Nagas khan tu dusra Naga jati nishina nohoi. Kintu Eastern Nagas khan educationally, economically aro development te bishi piche ase. Etu karne ENPO khan alag state nahoile territory mang kuri ase. Hoile bi ENPO laga mang tu Delhi para nadibo koishe aro etu tu state government laga galti nohoi koi kena Chingwang para koishe. Chingwang para janaishe ki Eastern Nagaland te economic, education aro development barabole karne state government para autonomous council banabole suggest kurishe. Chingwang para koishe ki election te hissa lua nai koile dusra jati khan loss hobole nohoi. Hoile bi ENPO khan loss hobo. Chingwang para aro mention kurishe ki Lok Sabha election khatam hua piche te May moina te municipal town election ahibole ase aro election te hissa nolobole laga faisla loi thakishe koile town develop kuribole karne ENPO khan funds napabo. Chingwang para koishe ki election te hissa lua nai koile nijor manu khan hi noksan hobo. Etu karne janta laga bhal karne election te hissa lobole binti kurishe. Details sai sabo. ENPO khan toh joa bar bi koise participate nokuribo. Eibar bi aru election participate nokuribo. Hoi, economically, educationally, developmentally jo tusa apna tusa jat hisabe ENPO khan toh administration te education te deri howa bishi de. Etu nimite separate state lage. Kono bi ENPO manu apoti nai. State nathakile union territory bi dibo naki bole manu khan. Kintu ENPO tu mangise, kintu Delhi tu nidibo koise. Kola state government la dibo lage. State government tu autonomous dibo lage. Hoi. ENPO te tu education te, development te, economic te, olop bishi te nimite alak kiba kuribo koise. Etia bi etu participate nokuribo bole etu koi ase. To amar side para, amar PDA side para, amar NDPP para, amar bhai bogey bilak te impact kore. Election te participate nohole tusa jat loss hobole nohoi. ENPO hi loss hobo. Etia MP election pasate May mohina te town council election hobole ase. Tate participate nohole ENPO eta town develop nimite napabo. Etu nimite moi Mokokchung te bi koise. Etia yate te bi moi through this rally, etu meeting para appeal kuribole ENPO ama bhai bogey bilak manu khan. Ek din te sob to nowaribo. Aru manu laga to human wants. Dangor hole dangor hobo mon, chun hole bi chun hobo mon. Kintu etu sob morile he human wants to khotom hobo. ENPO mangise nidibo koise. Etia election te participate nokura para pabole nohoi. Ki ahibo ki hoise to thik ase. Etia autonomous kiba to Frontier Naga Territory etu naam te etu koi ase. Etu Government of Nagaland logote bhal koi alochona kuri kena, discuss kuri kena, ki tu bhal hobo etu koi kena, Government India logote jai etu hi ama manu nimite labh hobo. Nohole election para etu participate nohole ama manu ke nuksan kuribo. Etu nimite etu meeting through para moi appeal kuri ase. Etu bosti manu khan kiba to tai khan etu kina ase etu najane, kintu jana khan etu kobo lage, etu participate hoile hi bhal hobo, ama manu benefit pabo bole etu appeal kuri ase, participate korile hi bhal ase.